Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Touré. Yawa, wa duwana ya Rabbi, Allah ganna sabate ɲa hinundi. Xibaru kumane wo de. Xibaru kumane wo. Walla ɲagana ya Rabbi, Allah ganno kanda ya Rabbi, no sabatin kanden kama. An ga tu an para kebe ko nanti, anti ga megeri soyida, anti wajunde be ga ina Malindi. Hara jakkanta ɲana Saudiya. Bara hara jakkanta ɲana Makka, mais Malien konta. An ga tu Malien, an gana Malien taxa, Malien ka huma me na taxandi, taxandi raxu sikkiya. An ga ɲini taxandi raxu hilli do taxande, ku ɲana, ku na di yonki lungune. Taxandira kette kere, ketti bane kebe ga toxo de, ku ɲana dina haqiqa mundu. A hay ke, tuwanu benu ga Mali noxondi, ga kamana soro ɲonki lingun kiniya, jama be ga direndi bata, an ɲimena hay ke. An para ku tuwana kankanto benu ko. An gara sere sungari do ku bate. An gara sere sungari Abdoulaye Koita ndo, ewa, Mahmoud Khommanu dagana, Ousmane Solihunu dagana, kundi me Mahi Ouattara, an gara sere sungari kun terinkana. Ki kaman na dina ɲaxe ɲa mundu. Ki kaman taro yonki lungawo. Kingi Abdoulaye Koita, masha Allah. Mahmoud Khomman tini keɲeni. Hikima ngana hikiman to ana mundi tinto Mahmoud Khommay, wallahi. Mahi Ouattara ke, kenki, a kenta sere me muslahana. Har mari man kagana dina noxoni, tanna ti sunna soro kullu munya kiniya. Wallahi, an ga kiɲene Allah yi, an komo ma. An ga to Allah komen do soron komon tabana de. Sere be, soron komon ni kannanga, soron komen ni sere be, a ken ga ro soro ku diga menye. I gana ta gulle, ana ta gulle, i gana ta binna binne. Ken kamanta la hino. Ken ɲeni soron komenga, et puis arjanna na harama yaga. A kenta Allah galle mundina, a bara a kena soro ku diga munya wini. Hara kama ngana tuwana ɲa, a tuwanu ɲana di, Malindi lenki lenki. Ina soro ku jate ɲa weninta. Ha? Ar ken kota hora misan singara ti tuwana igora ko ina jiti honta sergetinga. Bon, ta gagande haramunte hiti bo, sergeti dalle mara in kundun kundu. Ina ku, safina kamana haramar mulaga ni soppe xannun kamata. Na commerce nun do henu ɲonki lungun kiniyata. Ha? An na kiɲe Allah yi, an gara kubenu toro lingun kini, an gara kubenu defa, iranta mbaka kiteni. Nti kenya hay problème, Allah bangen problème pay kenya mene. An gara arga na mbara Allah yi do kubenu de, kulla, kun kamanu ranta an ken baka kiteni. Mais duna noxon lenki lenki, ngiran ken ngana partiya. Kumanan ken ngana problème noxon kun, Allah winde mana ni mbagadi. Mais ken pete Allah jonga de, la gara gallen pete ken ngade. La gara Allah ganan tigiti, demandana sunta kitana. Demandana nta kitana, sere ma asa go inta taga hoda na Allah kanyi menguni. Allah na kiten kutuna wara no gumbe, taga hotana ni raka nguni, tiwa ken girni, ken pakra Allah mentar na. Parce que anya anda jahannaba ngari. Kebe gana anda to. Aga nya anda sikana, baga anda sikana. Anga manya an Allah halantu, anda saurantu. Amma wariya. Kenya no usunu du koto. Ya gunu koto jene, jene nga gratuit nga sasa. Jene ne kahune. Ana da debo goranga ya garenga li tanji kisine. Ama yari, a habi me, anta hamini ti yaxu yimme. Parce que yaxu kebe garo yaxu ma kenga ken kita, wi ma karanga. Sorondo nta kamma, ho nta kamma. A kamma na lemun cara. Anga yaxan bare ni 30 sine, 30 ro sino naxati, 40 sine. Yaxarunu ga buga bo ɲana maxa. Aga har golli bucine ba na ken xalisin kita ni taxani ro me naxan. A ken ŋi hajun curo ni haraga ma yaxare yaxe. Allahu akbar. Ndi jeni ma développer dingira suma Allah gara ga jarabi, wallahi. Yaxu ŋa lenki lenki, kebe gani halale ŋa, hadamare munda kenya jonkon kotoni, kebe gani harame ŋa, ira ken nondi. Jeni en paga ɲa gratuit ɲa sasa. Anga jeni gore nta bonna, Malindi. Tan ko tana ture Malin ken dike, jeni ɲa gratuit ɲa. Anga jeni mo be ga linga ndangani, surtout kutal honu WhatsApp ki kunda, anga jeni. La ilaha illallah. Ona la ɲana tarna hakla sini kime. Mi yaxun pay ŋa ken para ko sasa. Anga mulana ɲaxi million mani me sasa. An gana kello yaxare be di, ken yaxare konto an ken ɲana an ken linŋu ŋa. A konto an ken condo me murana, a konto yaxu daga me baka an ken. Est-ce que an ken gana bo ken, an ga dugana rono yaxu xare, an ken an gana peut-être yaxu cunan kundu ye. Wallahi, an gana an ken peut-être yaxu janan kundu ye. Kiɲeni, bambara le mugu men wa kono, haqiqatan, debe gore le men gabe gabe wa kono, wallahi, watin te hari, an nan toxo yimme, ce gana gunde ken nan pasu yaxu ŋa. Te parce que yaxu nde pasin xore ɲani, bo yaxaru ku ga di nta toxo yaxu yi. Ken ni setane, setane haka mani marsa, wallahi setane hani marsa. Ken ga yaxu, yaxu menta wallahi. An gana, an sere ngana gemu, an gana Allah subhanahu wa ta'ala gana sere be dema. Na wase ɲa sere be, an gana yaxu siren kita. Wallahi. An pa, wa, armare me matimme, an ken be gani yigo, an kira an ke hukuma timme. Manno timmandi, an gana yaxarin siren kita. Fare nda kenya ko alayhi salatu wassalam. Yigo ŋa an gana sigiti dina ŋa. A wa anda taxande ɲa kita. Mais an gana yaxarin sire ɲaxina ka handu wani kenya nan dina ŋa timme. Yaxarin xawa ke moxo di, an gana ya dina dunke ɲi, an ma timme. An gana gemu kina sire dina gume ŋani, ken palle ani an dinan timme, an hadamare moxon xa timme. Mais lenki lenki, o ra jene ɲaŋari ho, o ra jene ɲaŋari yaxan ban xora na ŋari waso ho ŋa. Na yaxu lagana ken jonko lagana xotondi, milo ga nta maxa, milo ni hilli ga nta maxa. Mais ho he, ho gumu ku benu go kane, ku ɲa nda xotondi. Faren da duwawu ndabari. A ti ke ummatonu pinga jongi sere su an ga ra xote ɲi kamma Alla ga nta newe ɲa ndangani. I ke ummatonu pinga jongi sere su an ga ra newe ɲi kamma Alla ga na newe ɲa ndangani. Ku benu Alla ga ra seɲira de xote ɲa miskinun kamma. I hay xallen xote noxondi. Sere gwanu milliard ŋa maxa ra nta xenxene. Horoma suntara batte. Faren bo ka jabinte ɲende. Sika sunta kendi. Alla ga ra seyin kinan kinga debe ŋa dingira ŋa taxe. An ga na lada buren lada lon nongani. Sikebe seganta miskinun dangani. Wajibi ɲani an na tampiye ŋalliya. Na an na bure ke a maxa de, mais ta Allah subhanahu wa ta'ala ga like be saxan kamma ke ɲa xoteni. Wala ɲagana ya Rabbi, Allah ga no sagani kato kande ŋa. Kenga a ga bangen bane hede. Lenki lenki Soninkara yaxun cuwan xoto. Yaxun cuwan xoto. An ga yaxare be yaxini, an ga na kame yaxu hayin kunda, an ta tammu xulle kitana kebe ga ɲa yaxu sitanga. Su butin xasa duro. An ga ɲin ho garanta sorondey, an ga ɲin honta diga moxotu, an ga ɲin ho wanu ngani kenta hari, an ta tu hari gi kina, Allah, la ilaha illallah. Ora remu marago jaxancene marantunta. Dulle ngani raga woni yigandi, daqu ngani raga wona jinkiniya. I wa katoni, i wa hakkata, mais jikkuntano ngani. Allahu akbar. Allah ma hadamaren men taga ken xanne maxa. Wala ɲagana ya Rabbi, Allah wono daga sutura. A ga bangen bane, yaxun cuwan xoto, wallahi. Yaxun cuwan xoto. Million ga nta maxa lenki, an peti har bane. Mais an ga na dingira nu ɲin kunu, har islaminu he ha. Mais wallahi an ga ɲin har wujun tammi ga na ma, an ga ɲaxen kitan kompen noxondi, wallahi. An ga ɲini islaminu he, mais tellement que i ga kebe di illa daga sendi hoye masanga tay. Wujunu tammi ga na maxa, an ga yaxare ɲaxini na ramdan kompen noxondi, an xalisi xotunga to kanji ban noxondi. Kuɲa hakamara lembar kanton sara. An na miloro he noxondi. La ilaha illallah.